Kijk hoe hard dat was op je bek. Kantelen. Lekker man. Hoe is het nou? Het is oké. Ja, zo'n laagje op. Hè, kom op. Ja. De brand is wel goed zo. Die branden nou, die branden de straat kunnen. Wat is dat? Het is geen lava. Proost. Hoppa. Haar. Slokkie, slokkie. Slokkie, slokkie.